Relasiona asuntu ne'e, Sekretária Estadu Igualdade Jéneru, Elvina Sousa Carvalho, hamutuk ho parseiru sira, hala'o workshop iha Hotel Novo Turismo, hodi ko'alia kona-ba investimentu kuidadu ekonomia ba servisu doméstika sira, tanba durante ne'e Timor-Leste seidauk iha lei ne'ebé dignu hodi proteje servisu doméstiku sira-nian. Nune'e workshop loron ohin sai hanesan pasu importante hodi hahú halo diskusaun ida hodi hasa'e koñesimentu públiku nian. Governu no setór privadu nian atu valoriza no investe iha ekonomia kuidadu nian, hanesan elementu importante atu atinje Objetivu Dezenvolvimentu Nasionál no SDG 5, espesialmente alvu 5.4, ne'ebé hatete katak rekoñese no valoriza servisu kuidadu no traballu doméstiku la paga ka la selu, liuhusi servisu públiku, infraestrutura no polítika protesaun sosiál no promosaun responsabilidade partillada iha família hanesan nasionalmente apropriadu. Kolókiu loron ohin sei iha aprezentasaun husi liñas ministeriais sira, atu ita hatene polítika no programa saida mak governu halo hodi investe iha ekonomia kuidadu nian. Aleinde ida-ne'e, iha mós aprezentasaun husi peritu sira husi ESCAP, liuhusi plataforma online nian ne'ebé sei hatudu ba ita kona-ba saida mak ekonomia kuidadu ka care economy, no ita-nia planu no programa sira ne'ebé ita sei hala'o hamutuk ba oin. Sekretáriu Estadu Igualdade, hanesan instituisaun governu nian, kontinua komprometidu atu koordena ho instituisaun relevante sira hodi asegura katak iha programa, planu no orsamentu sira, liñas ministeriais sira mós investe ba iha ekonomia kuidadu. Iha fatin hanesan, Xefe Departamentu UN Women iha Timor-Leste hateten, hanesan parseiru dezenvolvimentu prontu apoiu nafatin governu Timor-Leste hodi fó prioridade ba ekonomia kuidadu nu'udar prioridade dezenvolvimentu. Again, there are some very important questions here. SEI is not just collaborating, SEI is leading the agenda with SEFOPE. And so this is an interministerial technical working group, which includes SEFOPE, SEI, UN Women, some of our other UN agencies or colleagues, WWCTL, entrepreneurs. The reason this is not just about gender equality. This is about protecting young people as workers, as migrants, unskilled labor, in a way where we invest in it and we make an economy out of care. And that economy is supposed to be a source of income for the country in terms of remittances. The only reason that UN Women is here is that gender equality is at the center of this approach. We protect our people through law and legislation before we send them out. We train them before we send them out. And so that we are proud of what we have been able to achieve as a very young country. And Timor-Leste has a great demographic distribution, which can be a dividend if it is invested into. Inisiativa husi workshop ne'e hanesan meius ida atu loke dalan ba Timor-Leste ida ne'ebé inkluzivu, justu no sustentável hanesan investimentu ba futuru komún ba Timor-Leste.